Tervist! On hea meel olla jälle teatris. Lugupeetud IT-kolledži lõpetajad, õppejõud, kogu kolledži ja sihtasutuse pere ja kõik meie sõbrad, kõik tänase piduliku sündmuse tunnistajad ja külalised. Mul on hea meel samamoodi avada IT-kolledži 8. Lõpuaktus siin samas Estonia teatris, mille käigus saavad oma lõputunnistuse, lõpudiplomi 75 lõpetajat. Nendest siis 20. Detsembris kaitsnud ja 55. juunikuus kaitsnud. Ning on rõõm ka teatada, et tänasega IT-kolledži lõpetajate arv ületab 400. Tänaseks on saanud ka minevikuks IT-kolledži esimene päris juubel, mida me tähistasime tegelikult terve nädala erinevate sündmustega, pidades meeles oma liikmeskonda, vilistlasi, kolledži toetajaid, uusi ja vanu sõpru. Ja võib-olla ütleme, et selliste suurte pidustuste järel, ütleme, tänane aktus on natukene lühem, aga mitte vähem pidulik. Ning just kui 10-aastase juubeliga lõimitult on täna väljaantavate diplomide hulgas 10 cum laude diplomit. See ei ole kokkumäng. Aga sellega veel erakordsuse lõppe. Nimelt 75 lõpetaja hulgas on 4 endist üliõppesesinduse liiget, õppetuutor, mitmed robootikaklubi tipptegijad, osalejad messidelt D5, Intellektika, ITL-i populariseerimisürituselt robot roadshow kaasalööjad, erivajadustega inimeste arvutiaktsiooni ole kaasas teostajad ja kurtide olümpiamängude kolmekordne võitja ja maailmarekordi hoidja. Ja see on, võiks öelda, et see on terve põlvkond, kes täna siit läheb. Eks ongi nii, et õppeasutuse teevad selle õppejõud ja üliõppelased. Kolledžis on ainult 12 põhikohaga õppejõudu ning 3-4 korda enam külalisõppejõude. See on tõestanud, et süsteem on tõestatud, et see süsteem on olnud ennast õigustav ja on püsinud niiviisi 10 aastat. Õppe on rakenduslik ja väljundel orienteeritud. On õppetööd, mis toimub inglise keeles ja sellise õppe maht lähiaastatel tegelikult aina kasvab, järgides arengukava ja üldist rahvusvahelistumist. Tagasid üliõpilastelt on andnud õppejõududele kõrged hinnanguid ja kõige suurepärasemaid tahame ka täna neid meeles pidada. Pea tunnistama, et kõik IT-kolledži õppejõudude põhikohaga õppejõududele antud tagasid hinnangud langesid kusagil vahemikku 4,28-4,88, nii et erakordselt kõrge tase. On tähelepanu väärne, et tänavustel diplomisaajatel on juhendajaks 32 korral põhikohaga õppejõud, seejuures 4 õppejõudu on juhendanud 5-8 tööd. Ja on veel tähelepanu väärne, et 2 õppejõudu on saanud 2009. aasta parima e-õppe kursuse tunnistuse. Ja no loomulikult oma tunnistused on ka külalisõppejõududel, et võib-olla erilisem nendest on siis ITL-i aasta tegija tunnustus Kalev Pihlile, keda ka tänased lõpetajad peaksid teadma hästi. Eesti ITL on kandev roll maandussurutisest väljumises. Enamus inim- ja maandustegevuse valdkondade efektiivsus on seotud sellest, kui palju kasutatakse tehnoloogilist intellekti. Ja tegelikult on kõik ju valdkonnad IT-ga võimitud. Ja seda on näidanud ka meie lõputööd, mis on tehtud ühelt poolt firmade projektide põhjal, aga samas on ka töid, mis lahendavad kõige üldisemaid Eesti üleseid probleeme. Näiteks üks eri tähelepanu pälvinud töö sillutab Eestisse eurotulekut. Enamus tänased lõpetajad töötab ja arvatavasti 100% neist, kes lõpetasid või tegid oma lõputöö detsembris, ja töökohti on programmeerijatest, arendajatest, süsteemiadministraatoritest, testijatest, kuni osakonna juhatajate ja arendusjuhtideni. Tööpakkumisi jätkub. Kaitsmiskomisjonid on näinud tegelikult lehted arvult väga mahukaid lõputöid, mille korral on tegelikult kolledžil piinliki, et me saame nii vähe ainepunkte selle eest anda, ainult 5. Kuid maht on sekundaarne mõõd, sisu maksab ja tegelikult kõige kõrgema lõputöö hindeid jätkus väga paljudele. Vaatamata lõppkontrolli karmusele, mille märgina 3 tööd tuleb ka põhjalikult ümber kirjutada ja tulevad uuesti kaitsmisele detsembrikuus. Kuid kaitstutööde osas on hing rahul. Et need näitasid, et lõpetaja on taseme saavutanud ja punkt.
Pean siin saalis siiski veel kordama, olen seda varem siin öelnud, et tegelikult on kolledži eesmärk igal kevadel välja anda 100 diplomit, nii et seda eesmärk üle saavutatud, et võib-olla me peame selle eesmärgi defineerima ümber unistuseks. Et diplomit ei tule lihtsalt kätte. Kolledž on ajanud sellist avatud hariduspoliitikat, läinud kaasa erinevate projektidega Eestis välismaal ja algatanud ka uusi koostööprojekte. Olete kuulnud ilmselt ka Eesti IT Eldoradost, see on siis Eesti IT Akadeemiast, mille juures ka kolledž on üheks partneriks. Võib-olla on see Eldorado Eesti jaoks liiga kallis projekt, kuid võimalust, ka seda võimalust peab kontrollima. Regulaarõppe tasemel on ITK teinud aluses saadik koostööd asutajaliikmete Tartu Ülikooliga ja Tallinna Tehnikaülikooliga. Ja näiteks Cyber Security turbealane magistriõppe osa sellest toimubki infotehnoloogia kolledžis. Ja selleks on omad põhjused. Puhast oma magistriõppe programmi kolledžil ei ole, kuid suutlikus tuleb juurde ja tegelikult ütleme arengud selle taseme õppe osas jätkuvad. Mis ütleme juhtub lähiaastatel, seda muidugi on raskem ette ennustada. IT kolledžil on üle 10 Erasmus vahetuspartneri välismaal Soomest Portugalini, nüüd juba Türgist Taanini. Lisaks sellel osaletakse partnerina kahes rahvusvahelises intensiivõppeprogrammis, mis haaravad juba võiks öelda kümneid Euroopa ülikoole. Selle aasta lõpetaja hulgas on neid, kes on osalenud Kiili rakenduskõrgkooli, seal nimetakse neid University of Applied Sciences, programmis Intensive Program on Embedded and Ambient Intelligence ja on osalenud neid, kes osalesid Laurea rakenduskõrgkooli programmis Promoting Intercultural Management. Ja lisaks kaks lõpetajat on leidnud võimaluse teha oma praktika väljaspool Eestit, seda siis Inglismaal ja Saksamaal. On esinenud muidugi ajutise raskuseid IT kolledži diplomi automaatse tunnustamisega välismaa kõrgkoolides. Seda on siis nendel, kes kavatsevad minna magistriõppesse. Ja siin on omad probleemid, mille lahendamiseks on tulnud appi kutsuda Enik Narik akrediteerimiskeskust ja ütleme, et siin pöörduda haridusministeeriumi poole. Probleemi põhjus seisneb selles, et diplomil puudub bakalaureuse kraadi märge. Seda, ütleme, Eesti kõrgharidusstandard ette ei näe. Samal ajal muidugi kinnitatakse ja väidetakse ja me teame, et nii see ongi, et tase on võrdne ja vastav täiesti sobiv magistriõppes astumiseks. Samas Euroopas reeglina omistatakse UAS-ides, need University of Applied Sciences, lõpetatel bakalaureuse kraad. Ja võiks öelda, et Eesti mahajäämus Euroopa maade regulatsioonidest teeb ikka tüli küll. Ja samal ajal ma tahaks ütelda lõpetajatele, et kui küsitakse, kui ütleme on kahtlusi, te võite olla kindlad, et te võite oma diplomi juures kasutada sellised termineid nagu degree study, the first cycle degree, bachelor degree. Tähendab, ja juhtumil, kui ikkagi on probleeme, sel juhtumil andke ka kolledžile raskustest teada, et me jätkame siis ministeeriumi ja valitsuse koolitamist. Nii, täna tehnoloogiasse pilku eriti heida, võib-olla ütleme selle mõttega, et pilk on pidevalt muutuv, et me oleme ju teatud ekraanidest läinud mobiilekraanidesse, nüüd tulevad uuesti multimodaalsed seadmed ning ka neid hakatakse IT kolledžis õpetama. Diplom üldiselt tähendab väärikama töökohta, osadel on see juba küll olemas, aga igal juhul kindlamat vastutust ja just nimelt sellist valmisolekut muutmiseks ja enda muutmiseks. Ja minu soovitused lõpetajatele, need on küll klassikalised soovitused, siin ei ole midagi üle vaadata, on sellised, et kasvate, liituge kindlasti mõne eriala organisatsiooniga, on see siis Eesti oma või rahvusvaheline, viimased on muidugi kordades rohkem, suurusjärkades rohkem, organisatsiooniga, mille tegevus haakub teie professionaalse arenguga, tegevusega, millel on traditsioone ja millel osalemine oleks hariv. On öeldud, communication skills matter, a lone nerd is an image of the past. Nii et jätkake oma haridustööd, IT-maailm ei ole sugugi valmis. Me alles võiks öelda, et vaatada seda mingisugust 50, 60, 70 aastast ajalugu, ütleme, sõltub sellest, kuidas keegi seda defineerib. Tegelikult oleks see kõigega alles stardipakkudel.
Lõpetanuna olete te usaldusväärsed tulevastele sisseastujatele rada näitama ja ma tõesti ütlen, et siin palun, et lõpetajad seda rolli ka täidaksid. Te ei kahtle IT-kolledži soovitamast. Ja võin kinnitada, et kolledži töötajaskond ja õppejõud on valmis uueks vastuvõtuks. Ja loomulikult tulge alati kolledžisse külla, teil on kindlasti uusi oskusi ja teadmisi, et annaksite neid edasi. Seda juba tehakse ja lihtsalt julgustan uuesti jätkama ja uuesti tulema. Nagu öeldud, on paljuski tegemist põlvkonna vahetusega ja see äramine põlvkond on märgatavalt kolledži nägu kujundanud. Nii et vahepeal tuleb tulla lihtsalt kontrollima, lihtsalt, kas te tunnete oma näo ikka veel ära. Koos täna kätteantate diplomitega, millel on rahvusvaheline riiklik tunnustus, te saate ka kolledži aastaraamatu versiooniga 8.0 ja ka see aastaraamat on teie endi peegeldus. Nii et väga palju on kõigil veel ees, aga ikkagi peab vist võtma ruumi natukene ka suvemõtetele ja ettevalmistamistele järgmiseks etapiks. Nii et soovitan Eestis lühikese suve nautimist, kuulake metsas sääse, vuvuseelad, vaadake, kas jalgpall on ikka nii hea, kui räägitakse, ja valmistuge sügiseks, et kas siis juba uuesti töötamaks või astumaks magistriõppesse. Leidke aega lähedastele, üksteisele ja tänan teid olemast IT-kolledži üliõpilased. Aitäh!